Jinko and the remix. Let's go. Mark V Supra. Manual transmission. Someone. Akong i-feel lang niyang kuan. Feel it, bro. Feel it, bro. Kay Loh, mukha ko daw ni kuan, bro. Clutch? Lami kayo. Make it clutch, bro. Dito. Bas mapagnan ko. Mangurog ko sa di akong sakyan na ni. Manguan ko, bro. Kanang careful mo ko, bro. Basta di ba ako hagin. It's all about respect. Panang ko andi. Pangatag sport displays, be. Imong torque o power. Basta makadagan ako, makatimpla na ko. Ayo bro. Kusog bro. First gear. I think I'm loving this. So nagana ni mo. Handa ba? Amay. Yeah, auto rev match na siya. No ba? Kung mo downshift ka, siya rin mo downshift sa imo ha. Uy, no. Change ni mo gear. Yeah. Oh. Woo. That's how you do it. Ganun kayo. Oh, feel ka mo ba? That's the power. Nice kayo bro. How heart pounding? Heart pounding kayo kay. It's lightweight. Bago bagid. Damn. Heard that? Yeah, bro. Sport brakes, bro. There you go. Rambo. Lami Feel like hindi mo siya ba? Di lahira. Okay, lahira. Ako masulti lahira. Lahira. Okay, siya. Lahira yun. Nice ka, Brad. Nice. Ooh, labi ay cruise ni bro eh. We're in Mexico. Ulo bro. Labi kayo, Red. Ang sarap man yung gas bro, okay na siya, okay na yan. Okay lang, consume. Supra baby! Supra Mark V, let's go. Yeah. Ano labias break bro eh? Di juga duka o na ni bro. Try na ni kaya gunit man ka. Man, we're back guys. That was a fun drive. It's a fun drive, yep. Nick had to try the whole the whole Mark V experience. Yep. Loving MST. it. Ako sa part. All right.